Los dejé ahí. Los dejé ahí. Ahí está. ¿Vieron? Parte del grupo porque estamos súper divididos, porque haya mucha gente, entonces estamos todos divididos en muchos lugares. Así que... ¿Ya ve Israel? Volviendo a Israel. Vamos. No los voy a aturdir más, no te dejé solo aquí. Estamos en el Shacharit. Este año es Shabbat. Olvidemos que es Shabbat, porque quiero explicarle lo del Shofar. ¿Está bien? Estoy en el Shacharit del domingo. Ahora, al fin y al cabo, el Shacharit del domingo, el de Shabbat es igual, nada más que el Shabbat no hay Shofar. Digamos que estamos el domingo. ¿Qué debe tocar acá? El Shofar. Es la primera vez que vamos a tocar Shofar, vamos a cumplir la misma de la Torah. Pero hay gente que lo toca los 40 días, ¿no? Sí, pero ahí no es misma de Torah, ahí es una costumbre. Es costumbre tocar el Shofar todos los días, pero ahí no es la misma de la Torah. ¿Cuándo es la misma de la Torah? Muy bien, los Ashkenazim tocan desde los 30 días antes de Rosh Hashanah, más los 10 días, ya. Sefaradim dicen Slichot, empieza Slichot, y también muchos Sefaradim tocan el Shofar finalizando en Slichot. ¿Está bien? Muy bien. Llegamos a la misma de la Torah. Misma de la Torah, escuchar el Shofar. Misma de la Torah, escuchar el Shofar. Por eso la verá es Lishmoa Kol Shofar. ¿Qué es Lishmoa? Escuchar la voz del Shofar. Escuchar la voz del Shofar. Normalmente se hace así. Hay tequiot que son, escuchamos el Shofar, también parados y también sentados. ¿Está bien? La costumbre es así. Que decimos, nos paramos para escuchar la veraja y nos sentamos. Y ahí escuchamos el Shofar sentado. Porque después lo vamos a escuchar en la Amidá parados. ¿Entendieron? Muy bien. ¿Cuántas voces del Shofar escuchamos? 30 voces. 30 voces que serían 10, 10, 10. Voy a explicar cómo se... Tequía es tu... Esa es la tequía. Teruá, hay varias versiones. Hay quienes dicen que Teruá es tu. Y hay quienes dicen que Teruá es tu. ¿Entendieron? Y hay quien dice que Teruá es como un llantito. Hay quien dice que es como un llanto, ¿está bien? Y hay quien dice como un suspiro, o como cuando uno termina de llorar. ¿Entienden? Hay dos posibilidades. ¿Está bien? Entonces, eso es como un llanto de pedir misericordia a Dios, de que me perdone por todas las cosas las transgresiones. Se le da esa simbólica, la verdad no necesariamente es así. Puede ser que tenga que ver con un sonido que tiene que ver con llamar la atención. Bien, ¿está bien? Hay quien lo pone como un diálogo. ¿Cómo un diálogo? La tequía es larga, ¿no? Como que sería el llamado de Hashem. Es como lo que decimos nosotros, que le pedimos perdón a Hashem. Y después, como que Hashem aceptó nuestra disculpa. Listo, nada, es símbolo. Es una anteparación. También puede ser que tequía simbolice otra cosa y teruá otra cosa. Les dije, ¿está bien? Lo que sí es claro es que lo que estamos haciendo es proclamando que Hashem es el rey. Proclamamos el rey, nada de Hashem. ¿Entendieron hasta aquí? Ah, bueno. Perdón, ¿qué es tequía, teruá y tequía? Tequía, sí, es tequía, teruá, tequía. Pero ahora van a ver que por cuanto que no sabemos cómo hacer la teruá, o sea, no sabemos si teruá es tú, o la teruá es tú, o la teruá es las dos cosas. Entonces, ¿qué hacemos? Las tres posibilidades. ¿Entendieron? Y hay que hacer las tres posibilidades. Y además, hay que tocar así. Para cumplir la misma de la Torah tiene que ser así. Tequía, teruá, tequía. Tequía, teruá, tequía. Tequía, teruá, tequía. Esa es la misma de la Torah. La pregunta que es teruá. Entonces hacemos. Como para la teruá hay tres posibilidades, voy a hacer todas las posibilidades. ¿Entendieron? Primero voy a hacer la posibilidad número 1. Después la posibilidad 2. Después la posibilidad de 3. Cada una de las posibilidades la voy a hacer 3 veces. Porque hay que tocar 3 veces. De nuevo, la misma es
tequía, teruá, tequía, tequía, teruá, tequía, tequía, teruá, tequía. ¿Está bien? Muy bien. ¿Cómo es la teruá? Hay quien piensa que teruá es tú. Muy bien. Si es así, voy a hacer así. Tequía. Tú. Teruá. Tú. Tequía. Tú. Una, ¿no? Hay que hacerlo 3 veces. Segunda. Tú. Teruá. Tú. Tequía. Tú. Muy bien. Esa es la primera posibilidad de teruá. ¿Entendieron? Pero hay otra posibilidad que teruá es solamente tú. Entonces, ¿qué hago? Hago tú. Segundo, tú. Tercero, tú. ¿Entendieron? Y eso lo hago 3 veces. ¿Hay otra posibilidad? Sí, la tercera. Que teruá es tú. Entonces tengo que hacerlo de nuevo a los 3. ¿Entendieron? Tú. Después. Tú. Y eso 3 veces. ¿Me siguieron? Bueno. ¿Qué nombre se le puso para... Yo no sé si teruá es tú, o si teruá es tú. Entonces tenemos que poner un nombre. Un nombre le ponemos al tú, y otro nombre le ponemos al tú. ¿Entendieron? Muy bien. Ahí entonces, ¿qué nombre se le puso al que es cortado en 3? Tú. Shevarim. ¿De qué palabra viene? Muy bien, la morada de Ulpan, saben más que todos. De lishbor, de cortado, de cortar. Tú. Entonces, ¿a qué palabra, a cuál mantenemos como la palabra teruá? A la que es tú. ¿Entendieron? ¿Para qué explico esto? ¿Cómo está escrito en el Sidur? Está escrito en el Sidur como para que no se confunda, el que toca. Entonces ¿cómo se le pone? Entonces tengo 3 palabras. Tengo la palabra tequía, tengo la palabra teruá y tengo la palabra shevarim. ¿Entendieron? Pero en verdad era la misma teruá que yo no sabía cómo se dice. Cómo se tocaba. Tengo 3 posibilidades. ¿Entendieron? O sea, si es la posibilidad tú. ¿Cómo se va a oír? Shevarim teruá. Si es la posibilidad tú, ¿cómo se va a escribir? Shevarim. Si es la posibilidad tú, ¿cómo se va a escribir? Teruá. ¿Entendieron? ¿Está claro? Bien. Sigo. Entonces, ¿por qué llega a 30 voces? ¿Cómo llega a 30? Bien, presta atención. La primera fueron 4 y 4, ¿no? Porque dice tú. ¿Vieron que fueron 4 la primera? Entonces 4 más 4 más 4, 12. La segunda fue tú. 3. 3 por 3, 9. Entonces fue 12, 9. ¿Entendieron? La primera posibilidad fue 12, la segunda posibilidad fue 9 y la tercera posibilidad fue 9. 12 más 9, en total 30 voces. Esa, si escuché las 30, cumplí la misma de la Torah. ¿Entendieron? Bien. Si estamos en un minyan, ¿cuántas veces vamos a escuchar esto? 101 veces. Perdón, que tomé así, no había ningún vasito, si no tendría vasito. Vamos a repetir las 30 voces en la Amidá de Musaf. ¿Dónde? Dentro de la Amidá. Y después vamos a repetir otras 30 voces en la repetición de Musaf. ¿Entendieron? 30 antes de guardar el Sefer Torah. 30. Estoy hablando más para Sefaradí, es así. ¿Está bien? Hay que ver la diferencia con Ashkenazí. 30 antes de guardar la Torah. 30 en la mirada de Musaf en silencio. ¿Dónde se va a decir los sonidos? Ahora voy a decir. Estoy haciendo la mirada. Llegamos a un punto que es el shofar. Si uno llegó antes, para. Hasta que espera escuchar el shofar. Después del shofar, sigue. También puede pasar que sea al revés, que uno va más lento.
Entonces, cuando escuchan el shofar, parás. Sí. Termina el shofar, seguís donde estás. En la mirada en silencio. Y después la mirada en la repetición, de nuevo. Entonces tengo 30 más 30 más 30, 90. Finalizando el rezo, otras 10 veces más. Entonces ahí tengo 100 voces. Y hay quien dice que son 101. Se agrega un al final de todo, una terúa. ¿Se entendió? ¿Qué dijiste? Por si acaso, Por si para confundir al Satán. Al confundir al ¿qué Satán? ¿Quién es el diablito? No, no es el diablito, no, es simbólico, hay que entender qué significa. ¿Está bien? Porque Satán tiene que ver con ese array, nada que ver. Hay que ver cuál es el jueguito ahí. Para confundir al enemigo. ¿Entendió? Muy bien. Terminando Musaf. Se dice también, se abre el Sefer Torah. ¿Vimos? Se dice la ley no llega, todo igual. Terminamos Musaf. Más o menos los Ashkenazim tardan 4 horas y media, dijimos. Sefaradim, depende qué comunidad. Son tefilot más largas. ¿Entendieron? Terminé Musaf. Vamos a... Hacemos 5 minutos de recreo. 5 minutos de recreo. Y hacemos los últimos 20. ¿Está bien? A ver qué hora es exacto. Justo, 5 minutos de recreo. ¿Está bien? ¿Les alcanza 5 minutos de recreo? Sí, porque en 20 minutos. ¿Está bien? 5 minutos de recreo y seguimos.